Tere, austatud vaatajad! Tere olemas meile vaatamere koostööd videot. Täna ma olen teie tutvustamas taas kord ühte veebilehte nimega Bonusway, millest te tõenäoliselt teate, et ma olen juba kunagi oma kanalile ühe video teinud. Ma mõtlesin, et ma väskendan nii iseenda kui ka teie mälu ja toon taas kord esile siis ühe video veebilehest. Bonusway on üks veebileht, millega õnnestub teile raha teenida interneti teel tehtud ostude eest. Nagu te näete, siis ootel on hetkel siin 12 eurot ja 88 senti. Olen teeninud kokku 42 eurot ja 33 senti. Täna me võtame selle raha välja või vähemalt teeme proovi. Meil on hetkel siin Bonusway esilehel ja populaarse kategoori on siin nagu reisimine, mood, ilu, tervis, elektroonika, kodu ja stiil, elustiil jääb nii edasi, palju muud taolist. Siin on võimalik teenida kutsu sõpru eest 4 eurot, mõlemat me teenime 4 eurot. Ja antud linki omale Bonusway konto loomiseks leiate taga alt video infost, nii et kui te olete võibolla tihe internetis ostude tegija või see mida tihe tegija olenemata sellest, kas olete tihe tegija või nagu vahe saavutada mingil oste või muid toimingud internetis, siis teile võib Bonusvest kasu olla, et kas te just kohe päris rikkaks saate ei ole kindel, aga aja möödudes te raha teenite, et nagu te näete, me olen juba teenud ka 42 eurot, see on päris suur raha tegelikult, aga see on mitme aasta vältele muidugi olla selles, kui tihti te ooste sooritate või toimingud niisugust teete. Et võistlega vaata ka alvid infosse ka ja kui te soovite, võite endale ka teha Bonusway konto. See on täiesti tasuta nagu, Bonusway kasut on täiesti tasuta, konto on täiesti tasuta nagu. Ja siis on win-win situatsioon, et kus minna saan 4 eurot, teisalt on 4 eurot, aga muidugi te peate selles enam teenima cashbacki. Ja see on siis 1 euro peate vähemalt teenima. Te saate siis lisada ka brauseri lisa, nagu te näete mul siin üleval nurgas on Bonusway. Tegelikult siis peaks näitama mingit minu nagu profiili, minu teenitud rahasid asju. Nagu, muidugi tegelikult see brauseri lisa on mõeldud kasutamiseks Operas või Google Chromeis. Mina kasutan hetkel siis Microsoft Edge brauserit ja siin ei pruugi see brausi saati kõige paremini just töödata. Et kõige paremat ongi siis Google Chrome või Opera selle kasutamiseks. Aga te võite muidugi proovida kasutada Edge'is. Siin on ka kõrtasemel e-shoppajaks saata hakata nagu, et lisa teavad oma kasutajaprofiilile, mul on tehtud. Kutsu kolm sõpra liituma Bonusway'ga, mul on tehtud. Minu osad sõbrad on liitunud Bonusway'ga ka. Vali välja viis lemmikpoodi, et saadame lemmikpoodi välja valida. Lisa kolm lemmikud kategooriat, saate kategooriat lisada. Laade alla meie app, minul seda appi ei ole. Tegelikult peab seda kunnas appiga muretsema, kuigi ma väga telefoni teel tehinguid väga ei tee. Alustame meie brauseri lisa. See isegi kui ma selle Google Chrome'isse salvestasin, ei lugenud seda ära mingil põhjusel nagu. Tee üks ost Bonusway lehe kaudu. Te saate teha ost nii Bonusway enda lehe kaudu, kui ka minnes mõnda veebipoodi või koos partneri saidile. Ja kui teil on brauseri lisa, siis automaatselt peaks see tuvastama selle ära ja te saate sealt mingid boonused ja niimoodi nagu saada boonusraha pangakontole või PayPali kontole. See saate siis boonusraha välja võtta kas PayPalile, pangakontole või siis ja selle Trustile kaudu saate võtta ka nagu pangakonto välja või sinna pangakontole raha võtta. Võtta boonusraha kaks korda välja. On tehtud, ma olen ka kaks korda võtnud juba siit rahad endale välja. Nii, vaatame poodi. Siin on siis kategooria kõik või siin te saate siis nagu valida, mis teid enim siis huvitab nagu. Nüüd, et näete, kaup 24 Eesti veebipoot täitsa kasutusel ka.
et soovite kaupa meile midagi tellida, ma olen tegelikult tellinud, aga ma pole vist kasutanud paraku selleks bonusveid, aga näete, 2,5% teenite tagasi. AliExpress, mu lemmikpood, kuni 3%. Hotellid ka, Hotels Agoda. Siin oli ka booking.com, oli siin ka tegelikult vanast olemas, aga booking.com lõpetas ja bonusiga koostöö kahjuks ära mingil põhjusel. Mina kõige rohkem olengi raha teinud booking.com kaudu tegelikult kaus olla. Vancouver on siin, rental cars, kui rendite autosid, saate siit bonus teenida sellest. Ostad Samsungis midagi. eBay on olemas, et USA, UK, Wish on olemas. Küsitlused on olemas siin, Kafago näiteks, privaatnitnet access, VPN näiteks, kui VPN ostate, saate 50% teenida tagasi siit. Põhjusinaga on erinevate poodi ja ettevõtete pealt teenite erinevaid boonused ja ma nagu näiteks sinna Click and Grow on hetkel suurenatud boonused kuni 5% ja Little Maistres suurenatud boonused kuni 27%. Nii, pakkumised. Siin on olemas ka pakkumiste kategooria, näiteks tooteleiud. Siin on erinevad tooted, mis on huvi pakkumad või midagi taolist, et saate lähemalt vaadata. Näiteks siin, ma ei tea, see LED Lighting Flying Drone, nagu tundub päris kena olevat, panete vaata lähemalt. Ja te AliExpressis saab tellida nagu kuni 3% teenite cashback sellest. Pakkumised. Nii. Näiteks Tintis jäädate küsitlusi, saate kuni 0,4% cashbacki veel bonus veile samamoodi. Polyfish küsitlused ja siis Innovate küsitlused nagu. Sooduskoodid. Agodas on 105% soodustust hotelli broneeringute pealt. Ja MyVitaminilt 155% siis vitamiinide pealt kehtib uutele kasutajatele. Ja teenite kuni 9% cashbacki oma ostu eest. Suurem cashback. Pead on siis suuremat cashbacki saate siis Faktokoolist ja need muud poed, mida meile me rääksime ka All Beauty poest. 4,32%, muidu on ainult 2,7%. Aga pead kestan nüüd 5 tundi nagu siis kohtavate kehtimuse. Nii, soovitaja teeni 4 eurot, niimoodi. Aitas õppida raha säästa, kutsutan nad boonusveisse. Et ühesõnaga tegelikult niimoodi, ma kutsun teid boonusveisse, sõbrad nagu tulevad siis boonusveisse. Kui te shoppate, teete mingi tehingu internetis, te saate nagu cashbacki, te peate teinima vähemalt 1 euro nagu, siis on win-win situatsioon, kus mina saan 4 eurot ja teis saate 4 eurot nagu, kui te liitute minu selle linki audu, mida te alt pidi infosse leidate nagu, ma panen selle linki alla videos infosse ka. Ja siis me kogume võllemalt 4 eurot. Nii. Mina olen kutsunud 20 sõpra või nagu 20 inimest olen kutsunud bonusega liituma. Ja ongi vist 20 inimest on liitunud nagu bonusega minu kaudu. Kolm nendest on kogunud cashbacki. Ja ühe eest olen ma teinud 4 eurot ja ma olen nagu niimoodi siis 1 euro nii siis nagu välja. Nii, siis cashback. Nii, hetkel on siis ootele 12 eurot ja 28 senti nagu. Ülekantav on praegu mul 42 eurot ja 33 senti. Ja välja olen ma juba võtnud siit kontolt 25 eurot ja 87 senti. Nii, kuidas lähedada cashbacki? Nagu ma rääksin siis, et cashback saab välja võtta PayPalis, Trustlis või pangakontol. Miinimum väljamaks on 10 eurot. Ma täna võtsingi kunagi, kui võtsin välja 10 eurot, siis ma võtsin välja 15 eurot, nagu niimoodi, nagu 15-20 või niimoodi, nagu, et võtta niimoodi, ma saingi 20 eurot, olen siis nagu välja võtnud. Hetkel muidugi tehniliste probleemide tõttu on kahjuks väljamakse tegemine epatavalt pikk ootaeg, mis on muidugi väga kurb, aga loodetavasti ma saan selle raha mingi aeg ikka kätte, kui ma selle välja võtan, nagu. Ja siin te näete siis, kus ma olen teeninud raha. Ma teesin Booking kaudu 2 eurot, Vancouveri kaudu 1,14, Booking 1,82, Booking 1,16, TomTop 1,31. Näete, enamus ma olen teeninud Booking kaudu. Bookingust 5,22 teenisin nagu, Booking 2,39, võt sealt need rahad ongi tulnud nagu. Ja siis ma olen, näed,
booking 8.87, mõtle, mul on põhimõtteliselt ühe korra käin juba hotellis ja ma juba teenin nii palju nagu raha sellest. Aga muidugi oleneb ka see, oli olenes ka selles, et kui suure summa sa selle peale nagu kulutad ja suuremad summad ma olen kulutanud oma sünnipäevade puhul, kus ma olen maksnud väga väga kõige sind hotellide eest, sest oma sünnipäeva puhul ma tahan talle lubada ikkagi mõnusat elamust. Et, aga noh, siis kui meil booking oli siin olemas koostööpartneri, siis ma sealt kõige rohkem olen raha teeninud nagu. Aga kahjuks see bookingut ei ole, mis on tegelikult kurvastav, et see tõttu mul kadus ära see võimalus raha teenida selle kaudu. Ja näete, üle kantsin ma siis 13.65 aastal 2020 ja mingi aeg vist kantsin veel. See näete ka G2 aast, kui ta isegi G2 aast mänge, mõne maalas ostsin oma kuidagi osta, aga no sealt saab ka raha teenida, aga muidugi näed pole seda raha ikka välja maksnud ja siin ootel nagu. Et need ostud pole millegi pärast kindlatud palju aastaid tagasi, nagu et mõningate ostude puhul võivad asjad kindlamata, aga samas kui on G2A-s, ega ma imest, aga nad ei ole just kõige korralikumad inimesed nagu. Aga siin isegi tegelikult kahel korral isegi kinnitati, aga ma ei tea, miks muudel korral pole kinnitatud, see on väga kummaline, see selleks. Noh, bookingist ma teen jälle 5 eurot ja 5 eurot nagu, ka päris kopsakas summa. Ja siis aastal 2018 ma võtsin välja veel 2.32, et näete makstud, et kahel korral ma olen just rahad saanud tagasi. Ja võtta nii lihtne see ongi, et teil õnnesab niimoodi raha siis koguda. Me kohe vastu teeme välja makse ka ära, võtame raha välja. Muidugi kui te saate siis profiili alla, profiil, siis siin te saate lisada endale profiilkirjelduse näiteks. Te saate teise jälgida, teid saab jälgida nagu. Saate lisada toote postitusi. Saate kirjuta kommentaare diilide kohta ning saate kirjuta e-poodi kohta hinnanguid. Kuskil, vaat siin, kasutaja tooted. Siin saate siis ka lisada kollektsioone, erinevaid kollektsioone, näiteks mitte riided, köögitarbed, hobi tarbed, nagu saate mitte profiile või neid kollektsioone nagu luua, on ka see võimalus olemas. No mina siin lisasin siukse riide kollektsiooni Tom Topist, ma kunagi enda tellisin, nagu mulle väga meeldis. Aamu ma panen mingi kraami tellinud ka, noh tegelikult jah, peaks sellega tegelema. Hakkama ka toimetama siin nagu nii-öelda sisuloojana või puha. Noh, et lihtsalt teed lõuma kollektsioone ja asju ja siis inimesed vaatavad juba teile sinna kaudu ja puha. Ja siin ma olen siis boonus või siis nagu selle browseri lisa juures. See on muidugi nagu Google'i kaudu, eemalda Chrome'is, mul Chrome muidugi pole. Mul on lisatud see siis Microsoft Edge, aga see noh, olemas on. Aga see muidugi toimib ja vastuse põlgu. Ja hinnangud on muidugi selle küllaltki väikesed ja ma nagu, et tõttu noh, ma ei teagi, kui hea just on see profiisa. Aga tegelikult ta on töötanud hull ka mul Google'is paremini nagu, et selles suhtes, et ega midagi alba selle kohta väga öelda ei ole. Aga muidugi on võimalus see küll teaneks, et lähed see pood on ju, ma ei tea, kaup 24 on ju, ajutate siia, mine poodi. Nüüd ta läheb siis poodi. Ja see võtab natuke aega. Ma teen oma ostud siin ära ja ma nagu ja siis registreerib selle ära ja ma saan oma ostude pealt boonuseid nagu. Muidugi kunagi ma lugesin, et on parem, kui teil adblock on välja lülitatud selleks hetkeks, kui te sooritate ostu siis boonusveiga, sest muidu adblock võib blokkeerida võimase tuvastada ja osta nagu ja te jääte oma cashbackist ilma või te ei pruugi seda saada. Te võite saada, aga te ei pruugi saada, see nagu jah. Aga mina olen, kui ma eksin, ma olen teinud isegi ka blokke on teinud neid oste asju ja saan isegi cashbacki kätte. No turvasem on tõesti siis adblock välja lülitada. Nii, läheme siis cashback on ju. Võtta raha välja.
pangakonto. Järgmine samm. Nii, ma teen siin päringu ära, võtan rahad välja ja siis võibolla jätkame, näitan teile lõpu seda asja, aga ma praegu ei hakka nagu seda panga teemas, ei pead neile näitama, nii et näeme mõnedki pärast. Nii, siin ongi siis, et ülekandmisel on 42.33, et üritan siis raha välja võtta. No siin on mu niimoodi see info on ju kinnita. Nii, ning näeme mõne hetke pärast jälle. Nagu te näete, palju õnne teie cashback on teel. Et siin on keset tegelikult umbes 7 päevas peaksin saama endale 42 eurot ja 33 senti, ja muidugi praegu see võib võtta aega ka 2-3 nädalat ja rohkem nagu, aga loodame, et see raha jõuab kiiremini minu pangakontole. Igal juhul ja teeme siit ka niimoodi väikse pildikese. Võtte ja nii lihtne see nagu ongi, et teenimine muidugi võtab aega, et raha siin teenida võtab aega. Olenevalt muidugi tegelikult see raha teenida võtab aega, on selles kui tihti te teete mingite toimingud internetis, kas te ostate mänge, ostate riide, ostate kosmeetikat, tellite VPN endale, rendid autosid näiteks, et mis siin kõik valikud on, siin on lai valik, et nemid pood ette võtta asju nagu. Ja, aga see on hea koht, mina kiidan selle omalt poolt heaks ja muidugi tuleb nõdeda, et mul on tegelikult kahju seda rahast palja võtta, sellepärast, et oleksin tahtnud koguda võib-olla 50 eurot või selleks 100 eurot kokku nagu. Aga kuna ma tahan kontsertitele minna, siis mul on vaja lisa raha ja seetõttu ohvatan selle raha teenitud raha konsertite jaoks. Et, aga tegelikult ma tahan teile korraks netata seda ka, et cashback, et minu viimane teemine oli siis 2022. aastal, ma pole umbes 2 aastat enam ühtegi senti siin teeninud paraku, ma pole kasutanud seda tõesti, on isegi unustanud selle programmi vahepeal nagu. Aga noh, nüüd on umbes mul jälle meeles, mida nagu. Et jah, nagu te näete, pangakonto ootab müügi tasu, ootan siis rahalist väljamakset. Ja praegu siis ülekanta on 0 eurot, hetkel mul rohkem raha pole mida välja kanda. Ma ootan ma 12 eurot veel siit, 28. Ja proovin hakata asjad uuesti veel raha siin teenima. Ja tõesti, kutsun sõbra bonusveisse, et ma selle linki panen alla video infosse ka. Et kui te vähegi raatsite, siis palun vajuta selle linkile, kui ma selle alla videoinfosse pannud. Looge endale bonusvee konto, kui te kasutate Google Chrome'i, kasutage ka siis seda bonusvee browser lisa, kui kasutate Opel, kasutage ka browser lisa. Ja te võite proovida seda ka Microsoft Edge'is kasutada, ka kui te Microsoft Edge'i kasutate. Ja kui teil on edal meid kogemusi või midagi või kui on küsimusi, siis küsige kindlasti julgelt all video infos või kui teab all kommentaamis küsige siis nagu ja niimoodi. Igal juhul ma loodan teile see video meeldis, et see oli selline siis informeeriv ja siis keskkonda tutvustav video taaskord. Ja tõesti, aitäh, et te vaatasite, mina olen siis Kunnalju. Ja ma loodan, et teile video meeldis. Kui teile video meeldis, siis palun olge nii kenad ja valmistage teda like kindlasti. Kommentite mida sõbralikku ja positiivset. Ja olge kommentaame inimlikult nii minuga paljude teiste vastu. Ja kui te veel palju minu kanalite tellinud, siis palun kindlasti pange subscribe minu kanalile ning saage jõutub minu kanali teljaks. Ma olen teile sellest väga tänulik. Ning palun püüame ühes koos püüelda siis see 5000 teljani nagu. Hetkel on umbes 1500 plus teljat, aga meil on uus märk
uus ehmärk on kokku saada siis 5000 teljat, ning palun tulge mulle appi ning saage mulle kanali teljateks. Jagame mulle kanali informatsioone oma sõpradele, tuttavatele, paljudele teistele. Ehmine kanali mulle uus siis vaatama, mis minu kanali toimub. Ja loodetavasti saame veel ka niimoodi teljaid juurde. Ja isegi lainele, sest on juba vaadatud nii uus ja video, mida vaadata. Sest nägemist, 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 nägemist,